inviter sur la scène Georges Dutil. Non, je pense que c'est correct. En l'honneur des travailleurs. Devant la porte de l'usine, le travailleur soudain s'arrête. Le beau temps l'a tiré par la veste et comme il se retourne, il regarde le soleil tout rouge, tout rond, souriant dans son ciel de plomb. Il cligne de l'œil familièrement. Dis donc, camarade soleil, tu trouves pas que c'est plutôt con de donner une journée pareille à un patron? De deux choses l'une, l'autre c'est le soleil. Les pauvres, les travailleurs ne voient pas ces choses. Leur soleil, c'est la soif, la poussière, la sueur, le goudron. Et s'ils travaillent en plein soleil, le travail leur cache le soleil. Leur soleil, c'est l'insolation. Et le clair de lune pour les travailleurs de nuit, c'est la bronchite, la pharmacie, les emmerdements, les ennuis. Et quand le travailleur s'endort, il est bercé par l'insomnie. Et quand son réveil le réveille, il trouve chaque jour devant son lit la sale gueule du travail qui ricane, qui se fout de lui. Alors il se lève, il se lave, et puis il sort à moitié éveillé, à moitié endormi. Il marche dans la rue à moitié éveillé, à moitié endormi, et il prend l'autobus, le service ouvrier, et l'autobus, le chauffeur, le receveur, et tous les travailleurs à moitié réveillés, à moitié endormis, traversent le paysage figé entre le petit jour et la nuit. Le paysage de briques, de fenêtres, à courant d'air, de corridors, le paysage éclipse, le paysage prison, le paysage sans air, sans lumière, sans rire, ni saison, le paysage glacé des cités ouvrières glacées en plein été, comme au cœur de l'hiver. Le paysage éteint, le paysage sans rien, le paysage exploité, affamé, dévoré, escamoté, le paysage charbon, le paysage poussière, le paysage cambouis, le paysage marche-fer, le paysage chartri, gommé, effacé, relégué, rejeté dans l'ombre, dans la grande ombre, l'ombre du capital, l'ombre du profit. Sur ces paysages, parfois, un astre, lui, un seul. Le faux soleil, le soleil blême, le soleil couché, le soleil chien du capital, le vieux soleil de cuivre, le vieux soleil clairon, le vieux soleil ciboire, le vieux soleil fistule, le dégoûtant soleil du roi le soleil d'Austerlitz, le soleil de Verdun, le soleil fétiche, le soleil tricolore et incolore, l'astre des désastres, l'astre de la vacherie, l'astre de la tuerie, l'astre de la connerie, le soleil mort. Et le paysage, à moitié construit, à moitié démoli, à moitié réveillé, à moitié endormi, s'effondre dans la guerre, le malheur et l'oubli. Et puis il recommence une fois la guerre finie, il se rebâtit lui-même dans l'ombre, et le capital sourit. Mais un jour, le vrai soleil viendra. Un vrai soleil dur qui réveillera le paysage trop mou, et les travailleurs sortiront. Ils verront alors le soleil, le vrai, le dur, le rouge soleil de la Révolution, et ils se compteront, ils se comprendront, et ils verront leur nombre. Ils regarderont l'ombre et ils riront. Et ils s'avanceront. Une dernière fois, le capital voudra les empêcher de rire. Ils le tueront et ils l'enterreront dans la terre sous le paysage de misère et le paysage de misère, de profit, de poussière et de charbon. Ils le brûleront, ils le raseront, ils en fabriqueront un autre en chantant, un paysage tout nouveau, tout beau, un vrai paysage tout vivant. Ils feront beaucoup de choses avec le soleil, et même ils changeront l'hiver en printemps. Jacques Prévert.